bisa ndengana. Ndicaye nawe uricara. Haguruka shinguka ngaho. Ivyo mbo ntibiroga inzu ntirakorobwa amahera ngayo ngira uje gusuma. Nyarutsa haguruka ngaho. Odi. Oh wow, karibu nshuti zanje. Sawa. Karibu. Amakuru y'imisi rero. Ndabona shara wamaze. Amakuru y'imisi none. Amakuru y'imisi ko mwari nabihebye. Papishusho nitwa twaguheje gusa no kumenya uri bisi sankuru. Amashusho ndakubaza. Ati misi ndakunda kufona ngakubona kubera uri mu. Kweli ngenda hafi. Sinigeze mbona. Shusho ndakubaze gato. Wiyambaza amazi. Twashitse mabukwe wawe tubona ari wari karaturuka ubu naho tukabona tuya amahera agiye bimeze gute agiye gusoma mabukwe wawe akagenda gusoma wicaye ngaho uri kuri telefone none hari ibya gusa ntaryama nta bya gusa gukora igitangaza cy'umukobwa mabukwe wawe agakuru none akaja gusuma akoze amasahani wicaye ngaho uri kuri telefone igitangaza cy'umukobwa mabukwe wawe agakoroka agateka akoze ivyo akaja gusuma wicaye ngaho keza usha abakecuru bavuye rugo ntiyarima ntiyavoma ntiyasenya urese mu matara ay'amaguru akora ibintu byose ewe nawe ntaje mu rugo arabikora umwana w'umukobwa rega mabukwe ameze nka mama na mami yasinzisha umuntu nkujya kuje akaba ari karakora wowe ukiri muto yavuye ruguru yase mu matara mu makaro azi nga anya gumegira ibintu ngaha basa iby'urugo rwanje mu byihoze ndabona umengo mu byihoze birabajonye eka nuyusha ibyo wuzi uravuga niki abakecuru tubireye ko two byogenda gute iby'urugo rwanje mu byihoze ubire kuko mwabisanze sibyo dere inkuru zabazanye mwaje kundamutsa ni mundyohere ibyo bindi mu byihoze vuga ibindi shaka n'uyu ibyo ni baje kuramutsa ariko urugo kwa Pramande mutunganye nta na gato byo birakora abantu mwiza ibyo byihorere sibyo byihorere by'urugo rwanje basi mumbwire bisose mwanzaniye basi yiri ujena tofise Pramande numiwe numiwe natari kweli shakibiri wacu baza mumbwire kwanza hano mwaragiye yasha twashe tubiheba nanzi ngo nahombe jenye twari kugenda tutagutwaye nuko kweli Karibu mgao wangu mpiki.
Mama, yo gaenda kufagia mama ni sawa. Meze neza. Ubiwe neza. Shari ndarusha ukaze ndarusha mama. Muri sana. Ariko byagenze neza. Cyane kuri sino kurasha nyine. Kwego kubuha nyine nakazi ni hatari. Ariko byagenze neza. Ntacu. Karibu rero. Mama wakoze. Yo. Darushe. Shachana darushe soki kamazi. Bema. Come gani mnagafu? Oya, ariko uratafunga tutabohoye. Cyo. Mama kuja kunutumika kukazirega rigi huba rushe na appetite yo kazi burimo. Mwe mufungura pana kundindira. Cyo nkunda kwezi. None nkubishitse sintaye. Muca murara mudafungura. Ndabwiye urinzi urara twofungura. Ariko twari twagenda. Mufungura kubera ko. Kare. Nzongera Tarasha nito. Mizo itara kuri uyu. Kumiza itara kuri uyu wewe. Como não me vontade de afungura ni coisa. Kati kwa kwindi. Ukindi. Namugiye nazoba nashena. Umviriza. Nazuma amazi kukinza. Umviriza. Kweli munsi. Mugiye mubizi yuko ntashikira zahiye. Hanyuma nifungure. Shakwicije na wonde. Tuzokurindira n'utawo hari naho uzotumenyesha. Mugiye naho nkozo natasha. Changa matare kugura. Tuza musubira. Bungene ko mama guma nyera tagaswe nyera ari guma akaje. Nze kwitayeho. Ngene ko mama guma akajene yanga gukoresha Cyane cyane. Reba zo tuhaza. Banza umfuko bimera. Duza neza amaboko yagorore neza. Bigenda gute ndaguha ikintu ukora. Ntugikore uko nakikubwiye. Ubu sigaye wibonye amafreshere, warashitse Bujumbura usigaye wambara ukabego. Gorora neza ayo maboko wumve uko bimera. Ndaguha ikintu ugikora ukagikora ukutari mugamayina wagize akayobe sigaye sa neza, umugabo wanje asigaye kwambika uratagasa. Sibyo? Ifo kusubira hariya ruguri wanyu. Ugasubirayo muri babakecuru mukasubira mukambara bya bindi wahora. Waje wambaro. Waje wambaro usiko kicambara warateye imbere. Uzosubira hariya utegerezwa ngahaye gukora akazi kose neza. Ukoze ivyombo ugakoropa byose isuku ugakubura mu rugo byose ugateka. Ukuranyumva. Utegerezwa kuba ukora isuku neza. Ukuranyumva. Joraza akazi nkora je mu cumba. Bakazi. Akunze we warashaje utegerezwa kuba ugira iki witwareka imirimo yose yo ngata ariko na hari iwanyu misozi uranyumva utegerezwa gukora akazi kose ko ngaha ukoze ivyombo ugakoropa ukongera ugateka uri kuranyumva uraza akazi je nkora uraza akazi nkora je mu cumba nawe utegerezwa kuba witwareka imirimo yose yo ngaha muri rugo utabikoze hariya iwanyu mu misozi subire kuja kwicana nawe abakecuru kuranyumva utegerezwa gukora neza kazi nkora mu cumba je kara abakecuru burega ni mukicisonera ego sha imirimo yose hano nuko yitwararika uri kuranyumva ukuranyumva cyose kabikora neza ataruko naho hariya mu misozi tuzokurungika je n'umugabo wanje Oya, sika.
Mama. Ega fati yangu yodotse. Yodotse. Barakuvuga gute? Oya reka yamuremera nabonye ko byamuremeye. Umudugire umurungike. Ubuzi ko yari mama. Ubuzi ko yari mama hayibwira ibintu nk'ibi. Mama nzushire hasi. Hasi. Mama. Hapa ukazi nkaza tukafungura ndibo kunyene unazikunda ukuri nasi kumtima wawe mama urambabaje kubera iki wowe nkunda uyakaca kujya umutima be wowe uzubwira je nshike ngaha nganuku ni kubera mama ikintu urabo nikikubura ntujya ntiwambara hari umunsi utagenda muri shop kugira ugire mama uku mama yabaye mukozi mama ndagukunda ndakwangira umwana ubwo rero je wayibonye ko uyu tora imizigo mubabare ivyo barakora kwima kabiri gatatu mvira ndakayikunda ndagushishima neza uyu ni mama sohoka mvira mu nzu simukerenga ngene kwansigana na mama wenyine mama ndabatse umviriza ntacyo wabuze kandi ntacyo ntakora uba mu nzu itagase kuva mushikana ngaho umunsi nabwo akoze k'inkono hari n'ikofe yanjutse udekerewe ko ndagushishima mvira mu nzu udakeneye ko ndagushishima ngusohoka mvira mu nzu uhaye usaba imbabazi n'Imana niyo ko masaba imbabazi mbere mu nzu mama ni iki sinkeneye ni daimoni twihishijemo iyi ni daimoni twihishijemo ibyankorera hagije bazirindire ariko mama ndakuba nk'umubyeyi ibyo yakoze yabibonye ntibaze ko bitazisubira cyangwa ushaka kumujyana Geri jendi mama wawe sinaje ngabwira ngo usambure n'umugore wawe sibyo naje ngabwira wishime mbona mwishima n'umugore mbega abo banyi bo kumva banze umubirizi bo kumva mwavanye kubera jewe umva ndakubwira uyu si umwana arakuze muhamahirwe ya nyuma ibyo agize yabibonye nibaze ko bitazosubira mubabarire mama yiga imutunze ntacyo azohinduka nawe ntiyasubira nzoba ndabibona azoyibona nawe nyine ko ari mama ibi bikaba kwera nkumbwira nkatana fungura nkarya ibizohera Diga dança de rakatsi. Anukuremwo ayira cyose isubizemwo. Ndagusabye bazi.
none wateguye byinshi nabyo Sawa, ndashobora. ndabyo ibyo bintu abanza uvuga ucafu ngaho kwanza ko sigarete sajyo ndabigera bishe oya igumizemo rwose ndabigenewe si byiza usigaye byirabana ndigiye uje gusa muga ndashonje aje mwacu dufungwa byose yataraze simufungwa ndashonje vuba bazi ko ataje nanyoye tudufungwa mukanya sibyo ugomba kunywa kuko nonda tutofyerisha ababigeze ntushobora ushobora nyine none yagusohokanye wa munsi akareba cagiye nari ngwaye tudasubira tugutwara sa karibushe Ana major. Nomusi wawe. Wewe. Yo mama. Kulonetse. Bravo. Koshimi. Manda. So, tumanze nduhuke. Usindabona nyene. Nishimye mukazana. Mama ndaje. Sawa. Kanduhuke.